24 Ramchandragat constituency by Khobjak Hajaripara amchayo Allahar snamjakai tongmani jorao Themrang rok silai funugai samung tangnai rokno sikri sokrok khlaikya samung mothaknani bagai malkhong soksanai hinei sikrikha tei athaini kutulnani bagai bo dagikha Themrang rok patimong sangrong sal sanja jorao aboni yagulo amchaini lukurokno koktuma rohorjakha tei baijal naimuthang khorbai Kollanpur naimuthang khorobo koktuma rohorjakha paithago naimuthang rok phaiye tongkochang tubunani chaitokha nong bung tamo ani mungke halo doriang tini or tamung mani tini oke ko go thana ke ko jisi kidai bar ono chego boti padai bar ono chego oi ko khnai chio kutul thangnai hi jono ruklai uta norok tam kam kha chunga ba jongke tabu o ko line kam tang dong tam online oi ko bo pista is mo tam area side man paran bu area parani mungke hajari parani sauta khwai khwai tamung kha ba gotna tamung kha go thana ke ko bro se ro hotung to mani bro se thagoi slide ro tui phu ke ke chung kri kha bri ke tin khnai yon se kutul ya khen no kauthai khoinai oi ko gari ro soi khoinai hi sau bro ke chung kri khai thaka kai bor ko jon ro phai no side man bro ke khub tham tin jon tam silai tui phai slide ke ko pistol li tui phai ko cha duita tam ko paisa pa jong bangla hindi english sali ai ko bro ke bro ma kau sa dong kai bor ko jon phai tin jon ko cha rong samoying no oi ko tai no bu chung nai lu ri a je pho suita ro ngon norok ke or gari phai de kam tang to no ngor kem ro khai tong amo kem khai tong ro kem khai tong ngabon barete bor kunda salangka salang ya khnai ji kutul nai sa ko na ta pan sini bu khang ni ya thang nai ji bor himui da phai na ke bike gari tam ko bai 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 phai oi ko ro to ye ro ke hin phai ta sida sini bong no agi ro no khanong ro age ro mo khang ro tam ro mu khang bo ko ma so kho oi ta mai age khoi tong tung ro hong tong ta kai aboni pore nong no saurok tam nai kunda nai bai ka ke bo ke bu nai phai police offer phai cha khari police tabu ta bu le phai kai nong ate kuno bui ro ko klang kha kuno khai de klang kha nor kinu ra nu khabong than je silai tongu no 100% sure so silai tongo tong nong para kha bor sing kamo si para ke kanjapur kanchon puro or khwai kam nang pho ta na ta kiri jaga nor kira kiri kriman bagoi no nong kanchon pun digi lam ti khnai phai mani senior kaisa information thangmani je jagaro mane tui haching je lama je hajarini lamao je kam khama jagao koyjona 2-3 jona hoyto phaigana ke oro thread difega ne khnaka je oroni kutul thangdi yakhai norongno bunai tokna ati rakhe kaisa information manmanita o sarmo bo ps nyan darok lai mo Kollanpur PS ni andar klai angka bong buhu tai tam khana kha je jeng to phai khana phai kor bor silai rok nu kha hine abon bepar le tam sam aborok to sungo nugya ba just borok ati hin silai rongni bepar to sungo saimia ba plastic ni den khana tamong ka to kono saimia ono সময় হয়তো বা প্লাস্টিক ni silai nai khono thread dina bagai to use to khlai mano bile mai onek incident to ngai tabu oron bagai tam ব্যবস্থা na ha sar aro to ko tabo local leaders borok khai katini aro ge borok salaika ge salai aro je local stock tongnai hatani tongnai to borok borok sini jaga sini ase nge local stock tongnai borok ge tara hatani tongnai borok nogo sangpai ngai khana ba tain din ro samung khai poro kuno mane o jaga ro police ba proshashan tor tongno abo to salai nai jodi nangkhai chung khainai abo in case any emergency always police tongnai